Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a binay-am nga in-withdraw na diay a tao ti dakkel a gatad ti kompaniatayo? Innalana laeng ti share-na iti kompania, Papa. Adda idin ti nispalkona a dakkel a gatad, isu nga awanen ti share-na iti kompania. Diyo met ngamin imbaga, Papa. Kinitam pay koma nga immuna dagiti records, sakbay nga immannugotka nga inruarna ti share-na. Dimo ammo nga aramaten ti utekmo. Sorry, Papa. Diak ammo a kasta. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, dakkel a gatad ti pukaw ti kompania. Babawikon a nangipa-manage kenka ti kompania. Ikkannak koma pay ti maysa a gundaway, Papa. Patarayem latta ti lugan. Komporme ti pangiturongam. Ha? Boss, sadino koma ngay ti papananta? Patarayem lattan. Komporme ti maturongta. Kayatko nga iliwliwag ti madi a napasamak iti kompania nga impiar ni Papa kaniak. Agturongta ngarud iti igid ti baybay, boss. Bareng agkalma ti panunotyo no makitayo ti nalawa a taaw. Sige. Basta patarayem lattan ti lugan. Uray adayo ti madanonta. Wen, boss. Ibagayo lattan no agsublitayon. Sayang laeng ti gasolina no kastoy. Basta masair ti riknana, agpataray iti lugan nga awan met masnop a papananna. Insan, nakalidlidayka manen a naggapu iti pagadalanyo. Apay kadi manen? Pinagungtannak manen diay maestrami. Ta awan kano ti impasko a project-ko. Manipud awan da tatang ken nanang gapu iti daydiay nga aksidente, kastoyen ti mapaspasamak kaniak. Awan aramatek idiay pagadalan. Ladingitek no dika matulongan a. Ta tultulongak met ngamin dagiti kakabsatko nga agad-adal. Ammom met, maysaak laeng met a serbidora iti restaurant. Maawatanka. Dakkel a yamanek, ta pinalubosanda kadagiti dadakkelmo a makipagyan kaniak ditoy bassit a balaymi ditoy igid ti siudad. Wen a, tapno adda kaduam. Ken as-asideg a pagnaek a mapan idiay ayan ti trabahok. Immay kadi ni Salud ditoy, manang? Immay itay, sir. Nakitak a nagsaoda ken ni papayo. Idi kuan, pimmanaw met laeng. Ania man ngatan ti nagsaritaanda ken ni Papa? Kasla dinamagna no napanam, ket imbaga ni sir a dina ammo. Pimmanaw ni Madam Salud a nakamisuot. No apay a kanayon nga umay ditoy daydiay a tao? Kanayon nga umay a, ta isu ket ngarud ti intulagda nga agbalin nga asawayo, sir. Pagayatan laeng ni Papa nga ipaasawada kaniak diay anak ti gayyemna. Mayat met daydiay a Salud. No kasta, saanyo nga ay-ayaten ni Madam Salud, sir? Ni Papa ti mangayat kenkuana, manang. Agkasapulanda iti paradalus iti sanga ti restaurant a pagtrabtrabahuak. Saan kadi a ti pagtrabtrabahuam a restaurant ket sanga met laeng ti hotel iti ngato ti restaurant, insan? Wen, insan. Maymaysa a tao ti akinkukua iti restaurant ken hotel. Restaurant iti basement, idinto ta hotel met iti ngato. Adda pay diskuan iti sabali manen a paset ti basement. Siak sa laengen ti serrekmo a paradalus iti restaurant. Kasano ngay ti panagadalmo? Mababainak no adda ipapaaramid a project. Saanko a maaramid ta awan kuartak. Agtrabahoak laengen. Di, inka ngarud agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pay interview-na. Paradalus laeng, adda pay interview-na. Adda maakay a selebrasion idiay kabarbaro a pasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapul nga addata idiay no rabii, Jeffrey. Masapul kadi pay nga umayak, Papa, ket addakayo metten? Ne, masapul a nga addaka idiay. Ipakitam ken ni kumpare a napudnoka iti anakda a ni Salon. Awan kadi ti karbengak a mangpili no asino ti agbalin a katakunaynayko iti biag, Papa? Ania pay laeng ti sapulem? Adda mabalin da Salon. Gayyemko pay ti amana. Aggayyemkayo latta met a iti amana, nga uray saankami nga agkatuloyan iti anakna, Papa. Dinak ibabain, sika, Jeffrey. Apay ngarud a pinalubosam a natnaturog ni Salon idiay kuartom iti kallabes? Hello, Salud. Sika met gayam dayta. Ay, kumustakan? Nabayag a dita nagkita. Imisemka, ngem madlawko a mapilpilitanka nga umisem, amiga. Nagsennaayka pay. Oh, apay kadi? Ni ngamin Jeffrey a fiancé, madlawko a lumamlammiisen kaniak. Diay kadi nataer nga agtawid iti maysa a kompania ditoy lugartayo? Wen ngarud, no mapanak idiay mansionda, ibagada nga awan kano. Diak ammo no pappapananna. Apay a dimo awagan nga umuna, sakbay a mapanka idiay mansionda? Wen nga agpayso. Ngem adda dagiti panawen nga awagak, ket madlawko a saan a magagaran a makisarita kaniak. Sofia, kumusta ngay ti interview? Mangrugiak kano inton Lunes, insan. Ah, nasayaat ngarud no kasta. Addanton trabahom. Wen ngarud, insan. Kamaudiananna, agtrabahoak met laengen. Selebraranta ngarud ti kaaddan ti trabahom, insan. Inta man met padasen ti agpalpaliwa idiay disco iti asideg ti pagtrabtrabahoak. Diak pay napnapan iti disco house, insan. Sa maysa, awan kuartak. Di siak ti taya. Ita laeng met a padasenta ti sumrek iti disco house. Ania ngata ti itsurana ti disco house? Isu ngarud a mapanta tapno makitata no ania ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Adda agsalsala, ken adda pay agin-inum. Wen ngarud. Inta agtugaw idiay suli. Awan unay ti tao idiay. Adda bassit a lamiseta idiay. Idiay ti papananta. Mayat nga agpayso idiay, ta awan unay ti tao. Adayo pay ditoy pagsasalaanda. Ania met daytoy nangawisam kaniak, insan? Enjoyanta lattan ti agdengngeg iti music ken agbuya kadagiti agsala. Kastoy gayam ditoy. Oh, kitaem, oh. Mapanda mangala iti drinks da idiay pannakabar ditoy. Innak man met mangala iti ladies drink, ta padasenta ti uminum. Uray bassit laeng. No dakayo ti agkagasat ken ni Jeffrey, suertem. Nataer la ngaruden, baknang pay. Diak ipalubos a mapaayak kenkuana. Ay-ayatek ni Jeffrey. Rumbeng laeng. Ikagumaam a dakayo a dua ti agkatuloyan. Tulongannak man no kasano a matagikuak ni Jeffrey. Saanka nga agdanag, amiga. Adu ti pamuspusan tapno matagikua ken agballigika ken ni Jeffrey. Agyamanak unay kenka, amiga. Isu nga ita pay laeng, ag-blowout kan, ta kukuamto laeng ni Jeffrey. Sofia! Apayen? Kasla maulawka metten? Diak man ammo. Nagsakit ti ulok. Kayatko ti agidda. Innak ibaga iti maysa nga am-ammok a trabahador dita hotel, ta ituloddaka iti maysa a kuarto. Ala man ngarud, nagdagsen a talaga ti panagriknak iti ulok. Maulawak a talaga. Nagdagsen dagiti sakak. Ay, sus. Agrikos ti panagkitak. Ania kadi diay ininumta? Diak ammo. Mabiit laeng ngarud, a. Urayennakami ditoy. Apay a kastoy? Kasla diak makatakder. Adda ngata nailaok iti ininumko? Mapanta man pay ti maysa a disco pub. Kayatko ti manglipat. Diak pay kayat ti agawid. Dakayo ti makaammo, boss. Apagiso. Dandanita iti maysa a diskuan. Nabayag a diak napnapan iti disco house. Inta bassit uminum. Ngem, amangan no diakto makamaneho no makainumak, boss. Mabalinta met ti maturog iti hotel. Adda met hotel iti papananta a disco house. Ala, inta ketdin. Ibatimon ti lugan iti parking lot. Wen, boss. Mangsenyaska iti umay mangyeg iti drinks. Ta ipanna idiay pang-VIP a table. Areglado, boss. Urayennak laengen idiay. Sige. Umunaakon idiay. Sumarunoka. Apaman a maibagam ti drinksta, ha? Iyegda idiay VIP table. Areglado, boss. Adda nagpintas a babai idiay suli. Kasla madi ti riknana. Apay nga agmaymaysa? Boss, sabali ti panangmingmingyo iti daydiay a babai, a. Napintas, saan kadi? Ne, adda babai ken lalaki nga immasideg kenkuana. Ket tinulonganda nga inruar. Mabiit laeng, boss. Rummuarak pay biit. Ti kadi babai ti sinurot ni Goryo? Apay ngata? Insan, ditoy a kuarto ti pagturogam, ha? Sumarunokanto inton bigat nga agawid. Panawannak kadi ditoy hotel? Kua ngamin, insan, malagipko a saanko nga inkandado ti balay idi adda sinublik. Ay, amangan no adda sumrek nga agtatakaw. Delikado. Sige ngarud. Diak talaga kabaelan. Diak koma kayat ti maturog ditoy hotel. O sige, pasensiakan ta panawanka a talaga. Apaman a makaunegka, ilakmo dita uneg, ha? Ta agawidak metten. Sige, insan. Ket agyamanak. Naggapuam kadi? Apay a rimmuarka? Sinurotmon sa met ti napintas a babai. Ubing pay daydiay. Boss, napintas daydiay a babai, saan kadi? Wen ngarud, inyawiddan sa met, ta kasla madi ti riknana. Kua, boss. Impanda iti kaasitgan a kuarto daytoy a hotel. Kasta kadi? Ania ngata ti nagan ti napintas a babai? Ha? Kayatmo kadi a maam-ammo, boss? Dumtengto dayta a gundaway. Loko. Kasano koma? Ala, uminumta ketdin. Ita man pay nga ibagana a napintas kano daydiay a babai. Diak pay nangngeg nga imbagana a napintas ni Ma'am Salud. Sabagay, agpayso met ngamin. Saan a napintas ni Ma'am Salud. Adda ngata inlaokda iti ininumko. Sabalin sa met ti intedda kaniak. Makaturturogakon. Permi a bartekyo, boss. Innak agpa-reserve iti kuarto a pagturoganyo. Makaammoka. Diak sa metten ammo ti laud ken daya. Ala man ketdi ti walletko. Ta inka ngarud agpa-reserve. Sige, boss. Panawankayo pay. Katulagko man ketdi diay lalaki a nakitak a nangtulong iti daydiay a babai. Idiay met a kuarto ti pangipanakkan ni boss. Ikkak iti kuarta daydiay a tao. Nalaka laengto nga irasonan ta agpadada a nabartek. Ala, boss, umunegkayon iti kuarto. Dita a kuarto ti pagturoganyo. Ket mapanak met iti sabali a kuarto. Sige. Ngem masapa ta rummuarenton bigat. Importante ti aramidek. Ha? Ngem, boss, masapakayo ngata inton bigat? Apay koma a saan? Ha? Apay a sabali ti rungiitmo, ha? Makita no masapakayo, boss. Kaano pay a naladawak iti trabahok? Nangruna no adda importante nga aramidek. Sabagay. Wen met ketdi, boss. Nagloko, naggurio. Isu met la gayam nga agrungrungiit. Ta adda met gayam babai a pinaunanan iti kuarto. Nakaidda a nakatallikod. Nakaturog sa met. Indebbek ti silaw. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napan iti diskuan da Sofia ken Estela. Nabartek ngarud ni Sofia, isu nga impan ti kasinsinna iti kuarto ti hotel. Iti dayta met la a kanito, impan ni Goryo ni Jeffrey iti kuarto nga ayan ni Sofia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagloko, naggurio. Isu met la gayam nga agrungrungiit. Ta adda gayam babai a pinaunanan iti kuarto. Nakaidda a nakatallikod. Nakaturog sa met. Ideppek ti silaw. Ita, agiddaak iti abay ti babai. Nakaturog sa met. Saan nga agkutkuti. Uy! Nasapakayo man gayam a rimmuar iti kuarto, boss. Lokoka talaga. Adda met babai idiay uneg. Ngem masdaawak, ta apay a kasla dina ammo ti mapaspasamak. Kasla pinaturogda. Ania ngay ti napasamak, boss? Ammom a nabartekak. Saan a rumbeng koma ti napasamak. Ha? Boss, nakitam kadi ti rupana? Daydiay a babai, tay nakitata idi rabii a nabartek. Ha? Lokoka talaga. Nakonsensiaak idi nakariingak. Isu a nangiparabawak iti medio dakkel a gatad iti lamisaan, sakbay a rimmuarak. Nakitanaka, boss? Dinardarasko ti rimmuar. Nakaturog pay itay. Intan, ta diay appointment-ko. Amangan no maladawak. Tagtagainepko kadi ti napasamak. Kasla adda met kaduak a lalaki idi rabii. Adda inaramidna kaniak. Ngem diak met kabaelan a labanan, ta nakapsut ti riknak. Apay ngata a kasdiay? Darasek ti mapan iti banio, ta agdigosak, sakbay nga agawidak. Adda la ketdi madi a napasamak kaniak. Darasek ti agdigos, ta pumanawak ditoy, ta amangan no agsubli ti lalaki. Adda balitok a kuentas iti katre. Adda nakaukit a nagan. Kitaek man. J. Javier. Kaawatan a J. Javier ti nagan ti nakikaidda kaniak idi rabii. Adda pay kuarta nga imbatina iti lamiseta. Kayat kadi a sawen daytoy a binayadanna ti inaramidna kaniak? Baknang siguro ti lalaki, ta medyo dakkel ti imbatina a gatad. Awan ni Jeffrey. Napananna kadi? Nakitak met a nasapa a rimmuar, sir. Kasla immay laeng nagdigos ken nagsukat sa pimmanaw. Napananna ngata idi rabii? Ha? Kua, sir. Saan ngata nga idiay ayan ni Ma'am Salud? Ha? Ay, nasayaat met no napan idiay. Amangan no umay manen agdamag ditoy no ayan ni Jeffrey. Kasano no saan a kayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salud, sir? Apay koma a dina kayat? Ania pay la ti sapulenna? Babai a mamirmiraot, kasta kadi? Insan, apay a kasta ti langam? Nagsangsangitka kadi? Adda napuotak a lalaki a nakikaidda kaniak, ngem awan naaramidak. Ta apay a diak malabanan? Nakapsut ti riknak. Jesus, Apo. Dimo kadi nairupaan? Saan, ta naiddep ti silaw. Basta ammok nga adda madi a napasamak kaniak. Kasano ngay a maammuan no asino ti nasao a lalaki? Adda nabati iti katre a kuentas. Balitok sa met daytoy. Kitaek man. Adtoy, adda nakaukit a nagan. J. Javier. Kumustan ti relasionyo iti fiancém? Ay, kasdi latta, amiga. Nalamiis latta. Isurom man ti kunam a pamuspusan tapno ikallaysanakon. Kastoy ti aramidem. Mapanka idiay mansionda. Agyanka idiay. Agingga a sumangpet. Kayatmo a sawen? Saanak a pumanaw idiay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano a matagikuam no pumanawka met idiay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa nga agpayso. No ngamin awan ni Jeff idiay mansion, pumanawak met a dagus. Tapno maammuam no adda sabali a babai a ka-chatna, libasem nga i-sync ti cellphone-na iti cellphone-mo. Sync? Kasano? Isuroka no dimo pay ammo. No adda ag-chat kenkuana, ma-receive-mo met. Aramatem ti Telegram iti cellphone-yo a dua. Adda kadi ti mansion? Adda kadi ibagam wenno masapulmo? Mailiwak laeng met. Maturogak ditoy mansion. Ania nga oras a simmangpetka? Maysa nga orasen ti napalabas. Kunak ngarud no saankan a sumangpet. Awan meeting wenno appointment-ko ita. Kasta kadi? Husto ngarud ti umayko, ta free ka ita. Nakitam kadi no adda ditoy mansion ni Papa? Diak met nakita. Dagiti laeng katulong ti nakitak. Sige, umunaakon iti kuartom. Ta ag-showerak pay. Napanen ni Ma'am Salud idiay kuartoyo, sir. Saanak koma pay a sumrek idiay. Ngem, adda idiay ti cellphone ken laptop-ko, manang. Ammok a saanmo a kayat ni Ma'am Salud. Ngem, kasano, ket adda met ti napasamak kadakayo, sir? Diak ammo. Diak mabalin a salungasingen ni Papa. Amin nga ibagana ket linteg ditoy mansion. Kastakayo kadi a babaknang, sir? No ania ti ibaga ti ama ket isu ti masurot, uray maipapan ken ayat? No siak ti adda putotna, itedko kenkuana ti wayawaya nga agpili iti ayatenna, manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan koma a diktaran ti anak no maipapan ken ayat. O ania, Nai-sync mo kadin ti cellphone mo iti cellphone ni Jeffrey? Wen, ngem awan met ti makitak nga ag-chat kenkuana. No awan makitam, kaawatanna nga awan ngarud ti sabali a babai iti biagna. Apay ngarud a natamnay kaniak? No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidem, sabali ngarud a wangas ti aramidem. Ania kadi manen ti aramidek, amiga? Adda manen ammok a pamuspusan, amiga. Masiguradok a mayat daytoy nga ibagak kenka. Ala, ibagam ngaruden, ta aramidek met a dagus. Ay, insan, balituksa met daytoy a kuintas. Nangina siguro daytoy. Amangan no nagan ti lalaki dayta. Idulinko daytoy a kuentas. Amangan no addanto mangsapul iti daytoy. No asino man ti mangsapul iti dayta a kuentas, kaawatanna nga isu ti nakikaidda kenka idi rabii. Ha? Wen nga agpayso. Manipud ita, saanakon nga aginum iti nasanger, ta isu ti nakaisagmakak. Ay, insan, pakawanennak a. Diak ammo a kasta ti mapagtengmo. Saanmo met a basol ti napasamak, insan. Daksanggasatak la siguro. Diak met mabalin ti agdarum, ta awan met aramatek. Idulinmo ti imbatina a kuarta a kunam para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom, saan kadi? Wen, insan, agurnongak iti kuartak, ta diak la ammo no agbayag daytoy a trabahok. Siak, nabayagakon nga agtrabtrabaho, ngem awan pay urnongko, ta mapmapan met amin kadagiti kakabsatko. Saan a bale, ta inton kasapulam ti tulong, ket tulongannakanto met, insan. Sapay koma, insan. Ay, ipapaayko amin kadakuada ti sapulko. Nalabit, didakanto met imutan no sikanto met ti agkasapulan. Sapay koma a, insan. O sige, inta ngarud agtrabahon. Tapno saanta a maladaw. Boss, apay kadi a madlawko nga adda gundaway a kasla nauneg ti pampanunotenyo? No dadduma, malaglagipko ti babai iti disco house. Ah! Nakayawankayo kadi kenkuana, boss? Makitak ngata pay daydiay a babai. Kasano ngata? Amangan no agsubli manen idiay disco house, boss. Padasenta man ti mapanto manen idiay. Ngem ti pagsiddaawak, ubing nga adda idiay. Ken apay a di man la nagkitakit idi adda inaramidko kenkuana? Kinasaoyo kadi, boss? Kinasaok, ngem saan a sumungsungbat. Kasla awan mangmangngegna. Diak maawatan. Kasla nakapsut unay. Gapu ta nabartekak, diak nakasao iti husto. Makonkonsensiaak pay ketdin. Oh, apay a maikulkulengka? Adda kadi parikut iti trabaho? Ay, diak man ammo. Iti panaglabas ti aldaw, ket kasla aglaladutak. Kasla diak kayat ti aggunay. Adda kadi sakitmo? Apay ngay a kasta ti mariknam? Diak ngarud maawatan, insan. Saan ngata a gapu ta kanayonko a malagip ti napasamak kaniak idiay hotel? Ay, insan, nagbinulanka kadi manipud iti daydiay a rabii? Ha? Saan ngata nga agdadagsenak? Ay, adda posibilidadna a kasta, insan. Ania? Agsikogak kadi nga awan asawak? Saan pay koma. Kasanokaminto nga agina? Awan kadi latta makitam nga ag-chat ken ni Jeffrey? Awan, ngem agtultuloy a nalamiis kaniak. Kasla mapilpilitan laeng. Madi ngarud dayta. Amangan ketdi no saan a matuloy ti kallaysayo, amiga. Saan a mabalin. Para kaniak laeng ni Jeffrey. Ngem, kunam met a nalamiis kenka. Ania ti aramidek tapno mapilitan a mangikallaysa kaniak? Iti kastoy nga isingasingko kenka, masiguradok a mayaten a mangikallaysa kenka. Ibagam ngarud a dagus, amiga. Ay, bayagmon aya a mangibaga ket magagaranakon a paikallaysa ken ni Jeffrey? Lainuam nga umuna, sakbay nga ibagam a masikogka. Itayta pay laeng ditoy. Ngem, dita met makita ti nasao a babai. Kua, boss. Agpagnapagnaak iti suli. Ta amangan no makitak daydiay a babai. Ala man ngarud. Sampay idi, mapanak agsala idiay dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw no adda ti nakatugaw iti igid. Namin-anotan nga immay ditoy. Ngem awan latta met. Makitatanto met laeng daydiay a balasang, boss. Nailet ti lubong a kunada. Mamatika met a nailet ti lubong? Ket no naglawa? Kua, boss. Saanta kadi pay nga agawid? Awan met ti sapsapulenta ditoy. Ania? Ibagak a masikogak, amiga? Dayta ti ultimo a pamuspusan. Ibagam nga imetmo ti agbalin nga anakyo. Mayatsa nga agpayso. Ngem, kasano no maduktalanna a saanak gayam a masikog? Nalaka laeng nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kallaysayo. Oh, di ibagam a naregreg. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible a dinak pay la ikallaysa no maammoanna a masikogak kampay idi. Dayta ti inaramidko ken ni lakayko. Isu nga inkallaysanak a dagus. Dayta met ngarud ti aramidek tapno matagikuak ni Jeffrey Javier. Imbag ta simmangpetka, Jeff. Adda napateg nga ipadamagko kenka. Masiguradok a maragsakanka. Ania kadi ti ipadamagmo? Pakaragsakak ngata? Masiguradok nga uray ni Papam ket maragsakan met no maammoanna ti ipadamagko a kunak, Jeff. Ibagam ngaruden, ta adda importante a papanak ita. Papanam kadi manen ket malemen. Nakakompromisoak iti maysa a transaksion ti negosio. Kasta kadi? Kayatko nga ibaga a maysakan nga ama. Ania? Ulitem man ti imbagam. Ania ti kayatmo a sawen? Agdadagsenak, Jeff. Umuna a bunga ti ayan-ayatta daytoy imetko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan unay ni Sofia idi nariknana nga adda madi a napasamak kenkuana. Nakitana ti nabati ni Jeffrey a balitok a kuentas nga adda nakaukit a nagan a Jay Javier. Atapenna ngarud a daytoy ti nakikaidda kenkuana. Iti sabali a bangir, inkagumaan ni Salud nga ikallaysa koma ni Jeffrey, isu a nagpammarang a masikog. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Ulitem man ti imbagam? Ania ti kayatmo a sawen? Agdadagsenak, Jeff. Umuna a bunga ti ayan-ayat ta daytoy imetko. Pudno kadi ti ibagbagam? Pudno la unay. Maysakan nga ama, idinto ta maysaak metten nga ina. Kasla diak mamati iti ibagbagam. Apay koma a saanka a mamati? Masapul nga agkallaysatan sakbay a dumakkel ti tianko. Pagsaritaantanto dayta. Amangan no umuna ti tao a katransaksionko iti pagkitaanmi a restaurant. Manang, dimo kadi nakita ti inregalo kaniak daydi mama a balitok a kuintas? Ita la nga nadlawko nga awan. Ah? Balitok a kuintas? Saan kadi a kanayon nga adda iti tengngedyo daydiay a kuintas, sir? Idi nadlawko nga awan, naliplipatak a dinamag. Awan kadi ti nakitkitam? Awan met, sir. Ay sus, sapay nabalor daydiay, saan kadi? Impaaramid pay la ni Mama daydiay iti sabali a pagilian. Adda pay naganko idiay a nakaukit. Amangan no naidissoyo laeng, sir. Bay-anyo. Padasekto manen a kitaen idiay kuartoyo, sir. Mariribbukanak, Goryo. Kuna ni Salud a masikog kano. Mariribbukan, kunam, boss. Saan kadi a rumbeng a maragsakankayo? Diak maawatan ti bagik. Saan a ragsak ti mariknak, no di ket panagduadua. Huh. Agduaduakayo? No dakayo ti ama? Kasta kadi, boss? Diak ngarud maawatan. Kasla man diak kayat nga agsikog ni Salud. Saanyo a kayat nga agsikog. Ngem, kinayatyo met ti nakikaidda kenkuana, boss. Dimo koma nayonan ti pannakariribukko. No mabalin la koma, no mabalin la koma nga ibabawi ti amin. Ania koma ngay ti ibabawiyo, boss? Ti panagsikogna, kasta kadi? Saankayo kadi a magagaran ta addanto anakyo? Apay, makuna kadi a dakesak? Ta apay a saanak a magagaran a maaddaan iti anak ken ni Salud? Apay kadi nga inayabannak, ma'am? Diak kayat ti kurtina ditoy salas ken iti kuarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidem ti marisna. Ket no kasuksukatko laeng idi kalman, ma'am? Ti kunak, sukatam. Saanko a dinamag no kaano ti naudi a panangsukatmo. Ah? Kua, ma'am, dayta met ngamin ti kayat ni Sir a maris ti kurtina. Dinamagko kadi no ania a maris ti kayatna? Basta sukatam, awanen ti adu pay a sao. Ania kadi a maris ti kayatyo nga isukatko, ma'am? Diay sabong-sabongan ti kayatko. Diay kanayon a nalawag ti aglawlaw. Kayat ngata ni Sir dayta a maris? Amangan met no dina kayat ta saan a naesem iti sabong-sabongan, ma'am. Insan, gumatangta man iti pregnancy test. Ta kitaenta man, amangan no agdadagsenka nga agpayso. Dimo met ngamin kayat ti mapan agpakita iti doktor. Kasano a mapanak agpakita iti doktor no masikogak ket awan met asawak? Ngem dagita sintomas a marikriknam, ket isu ti madamdamagko a marikna ti maysa nga aginaw. Unay la ketdin ti kinnadaksanggasatko. Balasangak, ngem kastoy ti napasamak kaniak. Ay, adda basolko, insan. No apay met nga inawiska iti daydi a rabii. Ay, pagmadianna ti mapan kadagiti night spots a kunada. Agdadagsenak ngata nga agpayso. Sapay koma ta saan. Nagsaritaanyo kadin ken ni Jeffrey ti maipapan iti kallaysayo? Pagsaritaanminto kano, Tito. No mabalin koma ket iti kabiitan a panawen, saanmi koman nga ibaybayag pay. Rumbeng koma a pagsaritaanyon tapno malpasen. Dayta koma ngarud ti ibagak kenkuana. Ngem adda kano transaksionna iti negosio, Tito. Isu kano pay ti umuna nga asikasuenna. Kasta kadi? Sabagay, kasapulan a dina baybay-an dagiti kakadua iti negosio. Narigaten no mabaybay-anna. Saan kadi a mabalin a dakayo ti mangibaga kenkuana nga agkallaysakamin, Tito? Tungpalannakayo met siguro. Siak ti nagdesision nga asawaennaka. Ngem isu met ti agdesision no kaano ti kallaysayo. Dayta ti kiniddawna. Kasta ti nagtulaganyo, Tito? O ania, insan, nakagatangka kadin iti pregnancy test? Wen, insan. Ngem kasla awan kiredko a mangkita no agdadagsenak. Ngem masapul a maammoanta. Tapno ammom ti saganaam. Ania't serbina no dimo met usaren dayta? Kasano ngata no masikogak nga agpayso? Di, aklonem ti kasta a pasamak, insan. Saan a bale, ta adda met diay imbati ti lalaki a kuartam. Kapilitan nga isu ti aramatek no kas pangarigan aganakak. Diakon makatrabaho, ta addanton aw-awirko. Ay, ket wen a. Saan a bale, insan. Addaak latta iti likudam. Oh, amiga. Hello. Inaramidmo kadin ti imbagak? Wen, amiga. Ngem pimmanaw, ta adda kano napateg nga asikasuenna maipapan iti negosioda. Urayem a sumangpet, ta kidawem ti panagkallaysayo. Talaga nga urayek. Pinasukatak pay amin a kurtina ditoy tapno suerte a kas iti imbagam. Sabagay, diay kano nasuerte a Maris ti piliam? Tapno mayatto ti banag ti panagsaritayo. Isu ngarud a pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pudno ti imbagam a nasuerte no naraniag ti Maris ti aglawlaw. Wen a, ta kunada a no kano nalidem ti Maris ti aglawlaw, nalidem met ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak nga iti mabiit ket agkallaysakamin, amiga. Uray siak, amiga, mangnamnamaak met. Masikogak nga agpayso, insan. Nagbunga ti inaramidda kaniak. Ay, ngem, dikan agladingit, insan. Ita laeng dayta a liday. Ngem inton dakkelton ti anakmo, isunto ti kadkaduam. Sabagay, aywanakto a nalaing tapno dumakkelto a nasayaat nga ubing ti anakko. Kaasika met, insan. Ubingka pay nga agbalin nga ina. Dayta ti pagladingitak, insan. Awanto ti kaduak a mangisakad iti anakko. Isu nga ita pay laeng, urnongem ti sapulmo tapno dikanto unay marigatan. Sapay koma, ta dinak baybay-an ti Apo. Wen, insan. Ket agkiddawak manen iti pammakawanmo. No saan a gapu kaniak, saan koma a kasta ti nagbanagam. Nasayaat ta addakan, Jeffrey. Pagsaritaanyon ti petsa ti panagkasaryo ken ni Salud. Saan pay nga ita, Papa. Adda ngamin nagtulaganmi iti partnerko iti negosio a mangibangonkami iti sabali nga isla. Mayat dayta a planoyo. Nabayag idin a plano dayta. Dakayo itan ti mangituloy. Masiguradok a naballigi dayta a plano, Papa. Rugianmi a dagus. Idiay Visayas kano ti pangipatakderanmi. Mayat idiay, ta adayo pay ti kakompetision. Isu ngarud nga isu pay ti intunarenmi, Papa. Makauray dayta kallaysa. Kitaem man a naimbag dita kotse no adda ti kuentasko a balitok. Kaano pay nga awan, boss? Diak napuotan no kaano. Ta idi agbalawak, awan metten. Ania? Ngem, namin-adun a lininisak ti kotse, boss. Ngem awan ti nakitak. Mapanak kadagiti pawnshop. Agdamagak no adda naglako iti kasdiay a kuentas. Adda met nakaukit a naganko idiay. Ket ania ti aramidenyo no masarakanyo, boss? Gatangek, uray mano. Pakalaglagipak daydiay iti daydi mama. Impaaramidna daydiay iti sabali a pagilian. Oh, apay nga inruarmo dayta a kuentas? Adda kadi planom a mangilako iti dayta? Saankonto nga ilako daytoy, insan. Daytoy laeng ti maipakitak iti anakko no agdamag maipapan iti amana. Nangina siguro dayta a kuentas. Nagpintas ken dakkel. Nabaked pay, saan a kas karina a mapugsat. No kasano a nabati ti akinkukua? Gapu ngata ta nabartek ket inikkatna, ngem dinanna ibulsa. Nalabit. Ibulsana koma siguro, ngem gapu iti bartekna, dina naaramid dayta. Saan ngata a nagsubli idiay hotel a nangsapul iti daytoy a kuentas? Mabalin a kasta, ta saan met a sinsinan dayta a kuentas. Awan met diay kuentas, sir. Binirokko amin a suli dita kuartoyo, ngem awan met. Sadino ngata ti nakaidissuak iti daydiay a kuentas? Saan ngata nga idiay opisinayo, sir? Masayanganak la unay iti daydiay. Daydiay ti kanginaan nga insagut ni Mama. Inwagsakko pay idi ti abbong ti katre ken inikkatko ti supot ti punganyo. Ngem awan met ti nakitak, sir. Sayang daydiay. Makitak pay ngata? Awan met kano kadagiti pawnshop a napanak. Ania kadi ti ibagbaga ti katulong a napukawmo? Ken kasano a naikkat dita tengngedmo? Diak ngarud ammo no kasano. Basta idi agbalawak, awanen iti tengngedko. Awan matandaanak a nakaibatiak. Saan ngata a babai met ti nakaala? Amangan no adda met sabali a babai iti biagmo. Babai, kunam? Kasano koma? Negosio ti pakakumikumak. Amangan met no adda babai a pagluklukuam. Babai a pagluklukuan? Awan babaik. Ayan ngarud ti kuentasmo. Adda kadi parikutyo, boss? Kuna ni Salud nga amangan no babai kano ti nangala iti kuentasko. Adda ngata posibilidadna, Goryo? Ha? Ania iti panagkunayo, boss? Adda kadi sabali a babai iti biagyo? Dakayo ti makasungbat iti dayta, boss. Idi imbaga ni Salud daydiay, nalagipko ti babai iti hotel. Amangan no adda inlaokda iti ininumna. Isu a saan a nagkitakit idi sagidenyo. Kasano koma nga isu, boss? Dayta ngarud ti pagsiddawak. Saanko a pulos nga inatap a babai ti nakaala. Adda napasamak kadakayo. Ngem, dimo pay ammo ti naganna? Apay ngamin nga iti ayanna a kuarto ti nangipanam kaniak idi? Wen a, gapu ta imbagam a napintas a babai. Siniputak no sadino ti nangipananda iti daydiay a babai. Ket idiay met ti nangipanak kenka. Ket, kaano kadi ti long table, amiga? Dayta ti pakasuronak. Aguray kano ta adda bangonenda a negosio. Isu ti pangpangronana. Umuna kadi ti negosio sakbay ti kallaysayo? Dayta ti imbagana. Kunak no dagdagen ti amana, ngem ni kano Jeffrey ti mangdesision no kaano. Ay, kunak la ketdin no agkallaysakayon iti kanito a maammoanna nga addan anakyo. Ay, sabali met dayta a Jeffrey, ania? Kasano no dina mauray a dumakkel ti tianko? Daytan ti parikut. Masapul nga agpanunotta manen iti sabali a pamuspusan tapno makallawitmo daydiay a Jeffrey. Ita man pay a nabartekka a simmangpet, Mister Jeffrey Javier. Ania ti parikutmo? Kaano ni panangibagamon idi a masikogka? Apay a bassit pay laeng ta tianmo? Agpalawagka man. Kua, idi makumikomka iti negosiom, naregreg, ta nasakit ngamin ti nakemko a dinak pay la pakasaran. Ti numero uno a kagurak ket ti mangul-ulbod kaniak. Saanka nga inulbodan. Agpayso ti ibagbagak, Jeffrey. Insan, dakkelen ti tianmo. Saanka kadi a marigatan iti trabahom? Imbaga ni boss nga ag-leave-ak pay kano. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagduadua ni Jeffrey idi imbaga ni Salud nga agdadagsen daytoy. Ti negosio ti impangpangrunana, ngem ti imbaga ni Salud a panagkallaysada. Iti maysa nga aldaw, nadlaw ni Jeffrey nga awanen ti balitok a kuentasna. Ti la nangsapsapulanna ngem dina nasarakan. Iti sabali a bangir, dakkelen ti tian ni Sofia. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insan, dakkelen ti tianmo. Saanka kadi a marigatan iti trabahom? Imbaga ni boss nga ag-leave-ak pay kano. Rumbeng laeng nga ag-leave-ka. Ta dandanika ket ngarud aganak. Ay, agbalinak nga ina a diak man la ammo no asino ti amana. Ay na, insan, lipatemon ti ama ti anakmo. Ti ketdi anakmo ti ikkam iti importansia. Ania pay ngay no di kasta, insan? Mapanak iti sabali a pagilian. Kuna ti kabsatmo a kaduaek a mangimanehar iti ibangonna a sanga ti kompania idiay. Kaanokayo kadi a mapan, Papa? Daytoyen a lawas. Sika ti makaammo ditoy. Dakami iti kabsatmo ti makaammo met iti negosio idiay. Ikarik a saanko a baybay-an ti intalekyo kaniak a negosio, Papa. Nasayaat. Awan met la ti sabali a mangtawid ditoy no saan a sika. Ti met kabsatmo ti mangtawid iti negosio idiay. Ikarik a parang-ayek ti negosio, Papa. Rumbeng laeng. No malugi, sika met laeng ti agrigat. Ania ti resulta ti ultrasound-mo, insan? Lalaki kano, insan. Panaganakto iti Josh. Josh Javier-to ngarud ti nagan ti anakmo. Saanko pay nga ipasurot ti Javier. Apelyidokto latta ti ipasurotko kenkuana. Sabagay, kuentas laeng met ti nakitam. Dimo sigurado no isu nga agpayso ti amana. Ngem, apay nga adda ti nasao a kuentas iti katre a nagturogak ken Nakikaiddaan ti lalaki kaniak. Wen ngarud a, uray koma no dinaka pinanawan a dika pay nakariing. Masapul a pagtulagantayon ti kallaysata, Jeff. No mabalin la koma nga agkallaysaka a siksika, aramidemon. Mabalin kadi met ti kasta? Saan kadi nga imbagak a di pay nalpas ti ipatpatakdermi a pasdek a pakaibangonan ti negosio? Ikarim ngarud nga inton malpas dayta a pasdek. Dependento iti pasamak. Agurayka laeng ta madanonto dayta. Apay aya a kanayonmo nga itantan? Gapu kadi ta naalamon ti kaykayatmo kaniak? Napanak kadi idiay balayyo a napan nangala iti ibagbagam? Sika ti immay ditoy balay a nangted. Pumanawak man laengen. Agsaritatato inton limpio dayta utekmo. Pimmanawen ti saan a limpio ti utekna. Saanko man nga agsubsubli pay ditoy mansion. Apay kadi nga aglulua ni Ma'am Salud a rimmuar, sir? Bay-am laeng, manang. Dina ngamin ammo ti sasawenna. Saan a makaaw-awat. Baliktad ngamin ti mapaspasamak, sir. Saankayo a mapmapan idiay balayda. Ngem isu met ti um-umay ditoy. Dayta siguro ti nagsakitan ti nakemna itay. Ta dayta ti imbagak sakbay a pimmanaw. Amangan no nainsulto iti imbagayo, sir. Ladingitek no nainsulto. Ngem isu met ti pudno. Kanayonnan sa met nga irengreng ti panagkasaryo, sir. Pudno. Ngem saanko pay a masango. Adu pay dagiti kayatko nga aramiden. Arak dayta, saan a danum, amiga. Adu unay ti dagaymo. Nasakit ti nakemko iti imbaga ni Jeffrey, amiga. Ania kadi ti imbagana kenka? Imbagana ketdin a saan kano a napan idiay balay a nangala iti dayawko. Siak kano ti napan nangted kenkuana. Ania? Ket, ag-give up ka kadin kenkuana? Saan a mabalin. No kasapulan a balsek, balsek daydiay a Jeffrey no dinak pay la ikallaysa. Kasano koma ti panangbalesmo, amiga? Uray ania a pamuspusan, aramidek, mabalesko laeng daydiay a lalaki. Boss, apay a makapungtot itay ni Madam Salud? Padungparanna kano ti lugan no diak pay kano ilisi iti driveway. Bay-am laeng. Dina ammo ti sasawen ken ar-aramidenna. Ay, malagipko man gayam, boss. Saan kadi a kunayo idi a masikog? Ulbod daydiay a babai. Isu ngarud a nasuronak kenkuana. Uray man saan nga agpakpakita. Ngem, amangan no masuron ni sir kadakayo, boss. Uray ta awanen ditoy. Napanen idiay abroad. Kasano ngay no agsubli? Mabayag pay nga agsubli. Ta adda sanga ti negosio nga imatonanda iti kabsatko idiay. Ay, wen gayam, boss. Apay ngata a diakon makitkita ti babai idiay disco house? Amangan no turista laeng daydiay a babai. Kayatko met a makita ken makasarita. Ngem diak metten makita. Nagsakit ti tianko, insan. Mabalin kadi a kaduaannak a mapan idiay ospital? Wen a, insan. Ayan kadi ti insaganam nga aruatenyo nga agina? Iti bagi ti sirok ti katre, insan. O sige, ta ala, ta mapantan. Innak mangala iti paglugananta nga agturong iti ospital. Wen, insan. Nasakit a talagan ti tianko. Ikarigatam. Rummuartan, ta agurayka bassit dita kalsada. Ta innak mangibaga iti paglugananta. Agyamanak unay, insan. Imbag ta addaak a kadkaduak ditoy balay. Ania ngata ti kayat a sawen ti tagtagainepko? Adda nangted kaniak iti nagpintas a kuneho, ket naragsakanak a nangawat. Kuneho? An-anuenyo ngay ti koneho, boss? Diak man ammo no apay a kasdiay ti natagtagainepko. No koma pudno a nagsikog ni Madam Salud, amangan no aganak kadagitoy a bulan. Koneho ti natagtagainepko, saan ket nga ubing. Nangngegko ngamin. Ano kano makatagtagainep kano iti dingwen? Ubing kano ti kaipapananna. Kasano koma nga adda ubing? Kuna idi ni Salud a masikog, ngem di met dimmakkel ti tianna. Ulbod a babai. Naglungpo a lalaki ti anakmo, insan. Nagguapo sika. Addan idiay nursery. Iyegda kano inton madamdama ditoy katrem. Imbag la ketdin ta nakapagpasngayakon nga awan dakes a napasamak kadakami nga agina. Kinaasiannaka ti Apo, ta nasingpetka a tao. Dina baybay-an ti asinoman nga agkamang kenkuana. Sapay la koma, ta uray agmaymaysaak a mangisakad kenkuana, nasayaatto latta ti masakbayanmi nga agina. Mangnamnamaka iti dayta, insan. Imbag la ketdi a, ta adda urnongmo a nakasagana nga usarenyo no agkasapulankayo. Ngem no diak pay makatrabaho, mabiit a maibus ti kuarta. Saanka kadin a napnapan idiay mansion da Jeff? Saan. Ur-urayak nga awagannak, ngem awan naurayko. Rumbeng a saanka pay a sumuko. Sayang ti kinabaknangna no sumukoka. Dayta ti makagapu no apay a saanko a sinaan ti loko. Husto ta kunam, amiga. Uray dinaka ay-ayaten, ta baknang met. An-anuem ti ayat no awan met kinabaknangna? Ngem no agasawakaminton, makabalesakon kenkuana. Ipariknak ti iparpariknana ita kaniak. Rumbeng laeng. Saan a lalaki laeng ti mangpasakit. Kabaelantayo met a babbai. Naimbag la ketdin a, ta nasingpet ti anakmo. Saan a mangit. Sapay koma ta manayon ti kinasingpetna, insan. Timmawid kenka nga inana. Nasingpetka met. Sapay koma ta saan ngarud nga umala iti kinadaksanggasatko. Unay metten ta umala iti kinadaksanggasat. Nalabes met dayta nga imbagam, insan. Agpayso met, insan. Nasapaak a naulila. Idi kuan, nagsikogak nga awanan asawa. Kasano ngata met ti anakko? Lalaki ti anakmo, insan. Saan nga agsikog. Dakayo ti kanayon nga agkuyog ken ni Sir. Saankayo kadi a mapmapan idiay balay da Ma'am Salud? Saan met. Apay kadi, manang? Dumlawak ngamin a medyo nabayag a saan nga im-immay ditoy. Madlaw la unay a saan a kayat ni Sir. Saan kadi? Dayta ngarud ket. Nagtured met nga umay ngamin daydiay a babai ditoy. Kasano? Ket patpatibkeren ngamin ni papa ni Sir. Ngem ita ta napan ni Sir idiay abroad, maipapilit ngata ni Sir Jeff ti kayatna. Saanta pay met nga ammo. Amangan no agsubli ti amana. Boss, mabayag kadi ni Sir idiay abroad? Siguro. Adda ngamin negosiona idiay abroad. Ammom met ni Papa. Negosio ti napateg kenkuana. Ket isu met ti natawidmo. Napatpateg ti negosio. Ania ti kunam? Ay, Diak naawatan ti imbagam, a. Ay, kua, awan, boss. Ti kunak, imbag kadakayo, ta adda negosioyo. Ngem dakami, awan negosiomi. Ikagumaam a ti maaddaan iti negosio. Narigat, boss. Awan puonan, ken awan pay padas. Amangan pay ketdi no ad-adda a malugi. Tapno saan a masayang ti panagyanko ditoy balay nga agaw-awir iti anakko, adda planok nga aramiden, insan. Ania kadi ti napanunotmo nga aramiden, insan? Aglakoak sa ditoy balay. Uray bassit laeng. Imbag a banbantayak ditoy, kabayatan ti panangaw-awirko iti anakko. Mayat dayta a napanunotmo. Naimbag a, ta adutayo met ditoy nga agkakaarruba. Imbag laeng nga pagpalpalabasak iti orasko, insan. Saan a bale, ta nasingpet met ti anakko. Wen, naimbag ta adda met pagpuonam. Ti imbati idi ti ama ni Josh iti lamiseta a kunam. Imbag ta nanakem ti anakmo. Uray saanmon nga itulod idiay pagadalan a kas iti dadduma dita a masapul pay la nga itulodda. Wen ngarud, insan, dayta met ti yamanak, ta natured nga ubing ti anakko. Husto tay kunak a saanka a marigatan iti anakmo, ta nasingpet. Asino ken ayan ngata ti amana? Agkitada ngata nga agama? Maam-ammoda ngata ti tunggal maysa? Ay, pasamakto ti mangwarwar kadagiti naitalimeng a palimed, insan. Addanto siguro panawen nga agkikitakayonto. Kasano koma? Ket diak pay met nakita ti langana. Ngem, adda nakaukit a naganna iti kuintas, saan kadi? Dakkel pay, ken nadnadlaw. Ta dakkel ti pendant a nakaikitikitan ti naganna. Adda simmangpet a lugan, sir. Ita man pay. Lugan ni Salud daydiay. Ania man ngatan ti immayanna ditoy? Saankayo kadi a mailiw kenkuana, sir? Kasuronko ta inulbodannak. Imbagana idi a masikog, uray saan met. Ania? Imbagana a masikog nga uray saan, sir? Imbagana, ta kayatna siguro nga ikallaysaak. Imbag a ta dina imbaga idi ken ni Papa. Ay sus! Pinilitnaka koma a nangikallaysa a dina oras, sir. Di pay la isuda ti nagkallaysa. Ah? Ikallaysa ni sir a maysa a lakay ti kas ken ni Madam Salud? Adu met ti kasta. Lakay ti nobio, ket ubing met ti nobia. Nagragsakka a makisarsarita ken ni Jeffrey, sika, Maria. Ania kadi ti pagsarsaritaanyo? Ibagam man kaniak. Ha? Addakayon, ma'am? Nakitanak la ngaruden, damagem pay laeng. Ulitem no ania diay kinatawaam itay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpasngay ni Sofia ket pinanagananna iti Josh. Iti panaglabas ti aldaw, dimmakkel a natured ken nasingpet ni Josh. Iti maysa nga aldaw nga agsarsarita da Jeffrey ken Maria, simmangpet ni Salud. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagragsakka met a makisarsarita ken ni Jeffrey, sika, Maria. Ania kadi ti pagsarsaritaanyo? Ibagam man kaniak. Ha? Addakayon, ma'am? Nakitanak la ngaruden, damagem pay laeng. Kunak, ulitem no ania diay kinatawaam itay. Ah, ay kua, ma'am. Diay ngamin istoria ni sir. Adda kano nagkallaysa a senior citizen, ken ubing pay a balasang. Ania koma? Ania ti nakakatkatawa iti daydiay? Awan met ketdi, ma'am. Sige, panawankayo pay. Adda kadi ibagam wenno masapulmo ta immayka ditoy mansion? Apay a kasta ti saludsodmo? Nalipatam kadin a fiancé-nak? Diak nalipatan. Isu ngarud a damdamagek no ania ti ibaga wenno masapulmo. Ammom met ti kidkiddawek, saan kadi? Kallaysa. Apay ngamin a dika makauray? Urayem pay koma a naannayas ti taray ti negosio a kaibangbangonko. Ngem manon a tawen ti relasionta, Jeffrey? Addaak pay met la ditoy. Saanak met a pimmanaw. Ania kadi pay la ti sapulem? Oh, apay kadi nga agsangsangitka a simmangpet manipud pagadalan, anak? Kasano? Ket kuna ti kaadalak, bimtagak kano iti kawayan. Ta awan kano Daddy. Apay koma a bimtakka iti kawayan, anak? Saan a pudno ti sasawenda? Apay ngay ngarud nga awan pay nakitak a Daddy? Inta idiay uneg, ta adda ipakitak kenka, anak. Umaykan idiay uneg. Inta idiay kuarto, ta adda ipakitak kenka. Iruarmo ti kuintas? Daytoy laeng ti pakalaglagipan ti anakko iti amana, insan. Ha? Wow! Nagpintas a kuintas, Mami! Daytoy ti kuintas ti dadim. Isu a saanmo a patpatien ti ibagbagada a bimtakka iti kawayan, anak. Pagkuintasko ngarud dayta, Mami. Ibagak kadagiti padak nga ubbing a kukua ni Dadik daytoy a kuintas. Pagkuintasmo, ngem saan a rumbeng nga ipakitam kadagiti padam nga ubbing daytoy a kuintas, anak. Ha? Apay ngay a saanko nga ipakita, Mami? Saan a sinsinan daytoy a kuintas, anak. Kayatko a saanka a naliday, ta adda dayta naggapu iti amam a kuintas. Kammali ti inaramidmo. Apay nga impakuintasmo iti ubing ti nangina a kuintas? Tapno saan a masaktan ti riknana no sutilen dagiti kaadalanna. Ngem, amangan no daydiay a kuintas ti mangisagmak kenkuana? Imbagak met ketdi a dina ipakpakita kadagiti padana nga ubbing. Ubing diay anakmo. No nataengan ti makakita iti kuintas, amangan no masulisog. Kasanon no pagaramidanda ti ubing iti madi tapno maalada laeng ti kuintas? Saanko a napanunot dayta. Kayatko laeng met a maikkat ti sakit ti nakemna iti panangsutsutil dagiti padana nga ubbing. Naimbag ta simmangpetkan a napan nagay-ayam, anak. Napanak laeng iti sirok ti kayo, Mami. Mingmingmingak ti kuintas. Kinindawko ken ni Jesus nga ipakitana kaniak ti akinkuintas iti daytoy. Ngem ibagak kenka a saan nga amin a kiddawem ket mapatgan. Adda ti umno a panawen ken gundaway tapno itedna ti aniaman a kiddawem kenkuana. Agurayak a no kaano dayta, Mami. No dina mapatgan dayta a kiddawmo, adda sabali a wagas wenno bendision nga itedna kenka. Kasta kadi, Mami? Urayek latta a patganna ti kiddawko. Saan a sinsinan dayta a kuintas, anak. No makita ti managdakdakes, amangan no sipdutenda, wenno pagaramidendaka iti dakes tapno maalada. Ay, saanko nga ipakpakita, Mami. Naalam kadi ti kuintas ken ni Josh? Ay, pakaisagmakanna la ketdi daydiay. Imbagak laeng ti pateg ti kuintas. Isu laeng ti pangipappapasanna iti iliwna iti amana. Ay-aywem, ta alaem met laeng ti kuintas. Delikado ti ubing no adda makakita. Koma a, no sinsinan a kuentas. Sige. Inton sumangpet, ibagak nga alaek pay ti kuentas, ta isublikto kenkuana inton dumakkel. Rumbeng laeng. Dimo la ammo no adda dita ti dakes ti panunotna, ket rabsutenna lattan ti kuentas. Apay ngamin a no makitak nga agsangsangit ti anakko ket madi ti riknak? Nangruna no maipapan iti amana. Talaga a kasta, ta maysaka ket ngarud nga ina. Ngem, panunotem koma a naimbag ti seguridadna. Kasangayko daytoy umay a lawas. Mabalin kadi a mapanta met agpasiar? Mabalin kadi a mangawiska pay la iti sabali a kaduam nga agpasiar? Ikkanka iti kuarta. Adda dua a plane ticketko. Aramatenyo nga agtour. Adda met passportmo? Tour? Sadino a pagilian? Idiay Singapore. Dua daydiay a plane ticket. Mabalin? O, sige, umanugotak. Ti gayyemko a ni Ana ti kaduak nga agtour. Sige. Itedko kenka ti dua a plane ticket. Apay a dika immawag nga umayka? Imbag ta diak pay nakapanaw. Agrubrubuatak koma a rummuar ita. Napatpateg toy ibagak kenka, ngem dayta papanam. Ibagam man ngarud no ania dayta? Napateg met la ngata a kas iti imbagam? Agtourta idiay Singapore. Adda dua a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kuarta nga aramatenta. Oh? Oy, galante a talaga ni Jeffrey. Agasem ta karamanak pay. Saan kadi pay nga expired ti passportmo? Saan pay. Mabalin pay. Nasayaat ngarud. Mapantanton inton umay a lawas. Okay, amiga. Naragsak met ni Ma'am Salud a rimmuar itay bigat, sir. Ita man pay. Intedko kenkuana ti plane ticket nga usarek koma, manang. Marengrengak ngamin iti kanayonna nga ibaga. Oh, di awanen ti aramatenyo, sir. Mabalinko ti mangala iti sabali. Naimbag no mapan idiay. Masiguradok nga agbayag idiay. Medyo mabayag met ngarud no kasta, sir. Nasaysayaat pay no ipa-extend-na ti panagyanna idiay. Tapno awan mangrengreng kaniak. Ay, madamagko man, sir. Awan kadi ti planoyo a mangikallaysa kenkuana? Diay ngarud kunakon, no mabalin la koma a ni Papan ti mangikallaysa kenkuana. Nagkaro metten ti traffic ditoy. Ania kadi ti mapaspasamak? Maladawakon iti opisina. Kua ngamin, boss. Adda masimsimento dita masungat. Sapay, ayan ti intersection ti asidegna. Dioske. Inton maminsan, saan a ditoy ti pangipagnaam iti lugan. Natapok ngamin dita igid ti siudad, boss. Pirmi a tapok ti lugan no kua. Ngem kastoy met ditoy. Maysa orassan nga agur-urayta ditoy. Kayatyo ngarud nga idiayto igid ti siudad ti pagnaantayo, boss? Iti asideg ti pagadalan ti elementaria. Uray sadino ditan, basta makadanonta a dagus idiay opisina. Hello? Asinoda kadi? Nalusam dayta kuarto, ta dandaniakon sumangpet. Ha? Sumangpetkayon, sir? Wen, ngem saanmo nga ibagbaga dita a sumangpetak. Sorpresa ti isasangpetko. Saanko nga ibagbaga ken ni Sir Jeff, sir? Dika kadi makaaw-awat? No awan ni Jeff, saka agdalus dita kuarto tapno sorpresa, kunak manen. Matungpal, sir. Sige, rugiak ngaruden ti agdalus ta awanda. Sige ngaruden. Yunay-unayko a saanmo nga ibagbaga a sumangpetak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulinta pay dayta a kuentas, ta amangan no mapukawmo, anak. Ha? Saanko a pukpukawen, Mami. Saanko nga ipakpakita iti asinoman. Alaemto met laeng inton dumakkelka. Saan pay a rumbeng nga agkuentaska iti kasta kapateg a kuentas. Mabalin kadi nga inton bigatmo laengen nga alaen, Mami? Please. Apay ngamin? Itedko inton malem, Mami. Promise. Sige. Ikarim a saanmo nga ipaiggem wenno ipakita iti sabali. Sa pay mapanka ita idiay pagadalan. Wen, Mami. Promise. Inka ngaruden idiay pagadalan. Annadam ti kuentas, ha? Saanmo nga ipaiggan ken ipakita iti asinoman. Kayatko ti ag-shopping ditoy Singapore. Adda nakitak a napintas a bag. Kayatko daydiay. Uray siak met. Adda met kayatko a gatangen. Pakalaglagipak iti kasangaymo nga inturnak ditoy Singapore. Kanayon koma kastoy, i-treat-nak ni Jeffrey nga ag-tour. Nagasatka, amiga. Saan a kastoy kagalante ti asawak. Ay, kuripot daydiay. Ngem masikuranak ta dinak met la ikallaysan. Uray dinaka ikallaysan, no itedna met ti masapsapulmo, ayos latta. Nataltalgedak met laeng no agkallaysakamin, amiga. Hello, Papa. Nakaawagkayo man. Kumustakayon dita? Kastoy latta, kanayon a makumikom iti negosio. Adda kadi importante nga ibagayo, Papa? Agsimpakayo koman ken ni Salud. Adda kadin nagtulaganyo a panagkallaysayo? Napanna ag-tour idiay Singapore, Papa. Diak magustuan ti inaramidna a panangulbod kaniak. Apay, kasano koma nga inulbodannaka a kunam? Imbagana a masikog nga uray saan met. Ipapilitna nga agkallaysakami nga uray saan pay idi a nalpas ti ipapaaramidko a pasdek ti negosio. Ania? Imbagana a masikog nga uray saan? Dayta ti pudno, Papa. Masuronak la ket ngarud kenkuana. Saanka kadi a mapan idiay trabahom ita, insan? Diak man ammo. Kasla nadagsen ti barukongko ita. Nagpakadaak iti boss-ko a diak pay la mapan ita. Amangan met no adda sakitmo, insan. Apay a dika mapan iti doktor? Bannogko la siguro daytoy. Ta kanayon ngamin ti overtime-mi. Padasek man met ti ag-leave. Aginanaka ngarud, insan. Kasapulam met ti inana. Narigat no trabaho a kanayon. Wen sa, insan. Ket, kumusta met ngay ti panaglaklakom? Adu met la kadi ti gumatang iti bassit a sari-sari store-mo? Adda met bassit. Saan met ngamin a dakkel a sari-sari store. Boss, kapilitan nga iturongko ti lugan iti kalsada iti igid ti siudad. Traffic manen. Ania pay ngay? Isuna laeng ta natapok. Nabayag sa ti pannakasemento ti kalsada. Amangan no isarunodanto daytoy a sementoen, boss. Bareng a no saan a makurakot ti pondona. Dayta ket ti parikut ditoy pagiliantayo, boss. Adu ti buaya a kunada. Ah, ti ubing. Kellaat a nagbalasiw. Oh, sus. Sus. Dandanin, boss. Oy. Nagguapo nga ubing. Apay a, kasla dumsagak, ta kasaok. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ti ubing, kellaat a nagbalasiw. Oh, dandanin, boss. Ay. Nagguapo nga ubing. Ha? Apay a kasla, dumsagak ta kasaok. Boy, ha? Nagistayankan. Ha? Ania kadi ti naganmo? Kua, sir. Ha? Nagguapo a lalaki? Kua, siak ni Josh. Sige, ta mapanak dita pagadalanmi. Agurayka. Ha? Ania dayta pinetpetam iti batog ti barukongmo? Ha? No diak agkamali, diay kuentasko dayta. Ania? Saan a mabalin a kitaen wenno iggamanyo ti kuentasko. Kuentas ni Dadik daytoy. Daddy, kunam? Dayta kadi petpetpetam a pendant ket adda nakaukit a J. Javier? Ha? Kasano nga ammoyo ket diyo pay nakita ti pendantna? Ha? Magician kayo kadi, sir? Asino ti mamim? Mabalin kadi? Kuyogennak iti ayanna? Nadalusakon ti kuarto ni sir. Kaano ngata a sumangpet? Apay ngata a dina kayat nga ibagak ken ni Sir Jeffrey? Adda ngata sabali a planona? Ania ngata? Ni ngata met Ma'am Salud, kaano ngata met ngay a sumangpet? Malagipko la ngarud ti imbaga ni Sir Jeffrey nga isuda kanon ti agkallaysa. Adda kadi dakes nga aramidenyo ken ni Mamik? Awan, Barok. Kayatko laeng a maam-ammo ni Mamim. Ania kadi ti naganna? Sofia Robles ti nagan ni Mamik, sir. Sige, ta innakon idiay pagadalanmi. Mabiit laeng. Ha? Innak kasao ti maestram, ta kiddawek a kaduaannak iti ayan ti inam. Promise, awan madi nga aramidek ken ni Mamim. Ania kadi ti trabahona? Aglaklako, sir. Husto ngarud, itulodnak idiay ayanna ta gatangek amin a lakona. Ania? Gatangenyo amin a lako ni Mamik? Promise, gatangek amin a lakona. Ngem diak met ammo ti ayanna. Isu nga isurom koma ti ayanna. Mayat sa met no itantanta pay ti kaaddata ditoy Singapore. Mayat dayta a napanunotmo. Kayatko pay ditoy. Makapaawan ganas ngamin no agawidta, ta dinak pay met ikallaysa ni Jeffrey. Isu nga agyanta pay ditoy, tapno ipapasmo ti sakit ti nakemmo, saan kadi? Ania pay ngay no di kasta, amiga? O, sige ngarud, ipagnata ti extension ti panagyanta ditoy. Obserbarak man no kailiwnak no agbayagak ditoy adayo a lugar. Urnosen ken punasak man dagiti lakok. Natapokda. Kanayon ngamin nga aglablabas dagiti lugan. Isu a natapok ti aglawlaw. Mami, adda gumatang iti lakotayo. Ti anakko, saan ngata a napan nagiskuela? Apay a nagsubli? Mami, nangngegyo kadi ti imbagak? Adda manggatang iti lakotayo. Ha? Asino ti kaduam? Agpayso kadi a gumatang dayta? Pudno ti imbaga ti anakmo. Gatangek amin a lakom. Ti napintas a babai. Gumatangka kadi nga agpayso? Bilangem no mano amin ti balorna, ta bayadak ita met laeng. Ngem kayatko a maammuan no nangalaam iti kuentas ti anakmo. Apay koma ti kuentas ti anakko? Ania koma ti bibiangmo iti kuentasna? Siak ni Jay Javier. Ania? Anak, inka pay idiay kusina. Adda napateg a pagsaritaanmi iti daytoy a tao. Asino ti kaduam a lalaki, Josh? Apay nga inyegmo ditoy? Immuna, kunana a kuintasna ti kuintasko, tita. Ania? Isu ti akinkuintas iti kuintasmo? Mamatikayo kadi iti imbagana, tita? Ha? Ay, ni mamim a ti makasungbat iti dayta. Ay, kunana ketdi a kukuana kano ti kuintas. Kukuak met daydiay, ta inted ni mamik. Ay na, malawlawagan ngata ti amin ita. Ay na, Diosko, tulongannakami koma tapno malawlawagan ti amin. No kasta, sika ti rapist a nanggundaway kaniak. Nanggundaway, kunam? Bay-annak koma nga agpalawag sakbay a kapungtotnak. Sige. Ikkanka iti gundawaymo nga agpalawag no apay a ginundawayannak. Nagrigatak iti mano a tawen a nangisakad iti anakko. Agmaymaysaak nga awan nangtulong kaniak. Pakawanennak. Ngem ti ammok ket saanka a ginundawayan. Nabartekak idi intulodnak ti driverko iti kuarto ti hotel. Ti ammok ket babayadanka, ta addaka iti uneg ti kuarto. Dakayo kadi ti nangilaok iti ania a banag iti ininumko. Isu a diak makakuti ken makapagkitakit. Diak makalaban. Awan ammok iti ibagbagam. Damagem iti driverko, ta isu ti nangipan kaniak iti kuarto ti hotel. Nabartekak idi. Isu a diak ammo no ania ti napasamak. Ta apay a kasla awan babaelmo ken nakapsutka? Nangibatiak iti kuarta, ta impagarupko a babayadanka. Agpayso kadi a gatangenyo amin ti lako ni Mami, sir? Agpayso ti imbagak, anak. Bayadak amin a lako ni Mamim. Ngem saanko nga alaen ti lakona. Ha? Bayadanyo? Ngem saanyo nga alaen? Kasano ngay met dayta? Mabalin kadi nga arakupenka, anak? Ha? Nabayag a sinapsapulko ti kuentasko. Ngem adda met gayam kadakayo ken ni Mamim. Siak ti dadim. Ha? Sika ti dadik? Agpayso kadi? Agpayso, anakko. No mabalin, alaenkayo a dua idiay mansion. Mansion? Saan kadi a dakkel a balay ti mansion? Wen, anak. Subliankayto. Innak pay agpakada kadagiti kasosiok iti negosio. Nabartek kano ti agnagan iti Jay Javier idi impanda iti kuarto nga ayanmo. No kasta, awan basolna. Diak man ammo. Ngem apay a nasebseban a dagus ti gurak kenkuana idi nagpalawag? Kayat a sawen dayta nga adda panagayatmo a dagus kenkuana iti panagkitayo manen. Love at first sight. Nataer met gayam. Kunana nga ipasiarnakami kano idiay mansionna. Isu a saankan nga agpakipot pay, insan. Ama ti anakmo daydiay. Saan ngata a nakababain? Agsubli kano inton aldaw. Aw-awisennaka met. Saan met a sika ti mangkamkamat kenkuana? Sabagay, para iti anakko, mapanak man met agpasiar. Intayon idiay mansion, Sofia. Pangaasim. Kayat ti anakta a makita ti mansion. Mami, Kayatko a makita ti itsura ti mansion. Intayon, kaasiam koma ti anakta. Karbengan ti anakta ti mapan idiay mansion. Intayon a, Mami. Kayatko met nga agpasiar idiay mansionda. Sige. Pagustuak ti kayat ti anakta a mapan idiay mansionyo. No magustuanyo idiay, agyankayon idiay. Wow! Nagpintasen ti mansion. Ay, dakdakkel pay ngem ti pagadalanmi. Nagpintas pay. No kayatyo, agnaedkayon iti mansion, anak. Mami, kayatmo kadi nga agyanta ditoy mansion? Kasano ti balayta? Tawidko pay daydiay kadagiti dadakkelko. Mabalinyo met ti mapan pumasiar idiay balayyo a kunam? Kua, makitanto. Ala, saanka pay a piliten ita. Iruammo pay ti bagim ditoy. Asino kadi ti ubing, sir? Apay a kaing-ingas la unay ti ladawanmo idi ubingka? Putotko, manang. Namatiak a dagus a putotko gapu iti ladawan. Kaing-ingasna nga agpayso ti ladawanko idi ubingak. Nagguapo nga ubing. Langana ti nasingpet. Ken ti inana, nagpintas, sir. Adda kadi relasionyo? Saanmo a damagen, manang. Napimpintas ngem ni Salud, saan kadi? Wen, sir. Ngem madamagko man. Kasano ngay no umay ni papayo? Dayta ti dakkel a parikutko, manang. Ammom metten ni Papa. Wen ngarud, sir. Naturay la unay. Aglanganak pay ita a mapan idiay trabahok. Ipasiarkayo ti aglawlaw ken iti amin a paset ti mansion. Sigud kadi nga aglanglanganka iti trabahom? Saan. Ita laeng ta addakayo nga agina ditoy mansion. Oh. Apay ngarud a kasla adda dakkel a parikutmo? Addan kenka ti amin. Kinabaknang ken di adalka pay. Adda kadi pay kurang? Ni Papa, intulagnak a mangasawa iti saanko a kayat. Diak ammo no kasanok a salungasingen ti kayatna. Ha? Adda ikasarmo? Adda kadi ditoy mansion? Imbaonko a napan nagtour idiay Singapore. Ta diak kayat nga adda a kanayon ditoy mansion. Agdaldaluskayo ditoy pasilyo, Nana. Agmapak man met. Mangalaak met iti mapko. Ah? Ay na. Saanen, baro. Nalaka laeng met daytoy. Kabaelak. Uray siak, kabaelak met a. Agmap laeng met. Sigud kadi nga agdaldaluska, baro? Wen, Nana, tultulongak ni Mamik nga agdalus. Agdaluskami pay idiay school. Ha? Ay, aleman ngarud, baro. Ngem ni aluadam a, ta amangan no maigaliska iti pasilyo. Dida nadlaw ti seserrekko iti mansion. Amangan no adda pakakumikomanda. Agpatuloyak lattan. Adda naguapo nga ubing nga agdaldalus. Kaing-ingas ni Jeffrey idi bassit. Ay, dinak nadlaw. Oh, nakaay-ayat nga ubing. Asitgak man. Asinoka a naguapo nga ubing? Ha? Apay a kaing-ingasmo ni Jeffrey nga anakko? Ha? Ay, sir, anakyo ni Daddy? Ay, isu gayam a naguapokami ken ni Daddy, ta guapokayo met a lolok. Ania? Dadim ni Jeffrey? Di kadi Salud ti inam? Ha? Apay a dida imbagbaga kaniak? Kua, sir. Sofia ti nagan ti inak. Ha? Intayo diay ayanda, Lolo. Agkibintayo, Lolo a guapo. Nakay-ayatka nga ubing. Ala, inta man ngarud iti ayan dagiti dadakkelmo. Papa, addakayon? Ket kibkibinenyo ti anakko? Ay na, adda gayam putotmo. Ngem apay a dimo imbagbaga? Saanyo kadi a kagura ti anakko, Papa? Apay koma a kagurak ket apokok met. Kunana nga agpadakami kano a guapo. Ha? Papa, isu met ni Sofia, ti ina ni Josh. Sofia, ni Papa. Good morning, sir. Good morning met. Ammom ti nagpili a, Jeffrey. Isu gayam a dimo kayat ni Salud, ta adda sabali nga ilemlemmengmo, loko. Isu ti ay-ayatek, Papa. O ket, kaano ngarud ti kallaysa? Ipagnayon a, sakbay nga agsubliak idiay abroad. Oh, agyamanak unay kadakayo, Papa. Wen, iti kabiitan a panawen, agkallaysakami. Hello, Tito. Nakaawagkayo met. Ayanyo kadi ita? Addaak ditoy pagiliantayo. Ladingitek no saankayo nga agkatuloyan ken ni Jeffrey, ta adda met gayamen putotna. Addan apokok. Ania? Kasano nga adda putotna a kunayo, Tito? Imposible nga addan putotna. Ladingitek ta nabayagkayo a nagdendenna, ngem saannak nga impaayan iti apoko. Ita, addan apokok. Isu a sorry. Isudan ti agkallaysa ta addan anakda. Ania? Mangikallaysa ni Jeffrey iti sabali? Ania ti napasamak, amiga? Asino ti immawag? Inggagumaak ti saan a nagsikog, ta saankami pay a nagkallaysa. Ngem adda met gayamen pinutotanna. Isu kano ti ikallaysana, kuna ti ama ni Jeffrey. No kasta, saanen a matuloy ti kallaysayo? Ania pay koma? Nagmalasak metten. Isu met la gayam nga imbaonnak ditoy Singapore. Ay, awanen, amiga. Sayang. Agyamanak ta nasarakam met laeng ti anakta babaen iti kuentas a natnagmo. Manipud ita, saantayon nga agsisina. Ay-ayatenka unay, Sofia. Ay-ayatenka met unay, Jeffrey. Ket agkallaysatan, biagko. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kuentas. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. El Oro con Sangre! Ti napalabas, inay-ay ni Lolita ti bagina gapu iti trato ni Don Esteban kenkuana. Saanen a nangrabii ket nagtarusen iti kuartoda. Dina metten nauray ni Esteban a simrek iti kuarto gapu ta kayaten ti Don ti makisina iti pagturogan. Iti maysa nga aldaw, sumagmamano a mannalon ti napan iti villa tapno agdawat iti tulong ni Don Esteban, ngem napaay laeng dagitoy. Nakapungtot ni Don Esteban idi saanda a pumanaw, ket sinaplitna dagiti dadduma a mannalon. Gapu ta saan metten a nagsubli dagiti sigud a babaonen, inawat ni Don Esteban ni Edita, ket daytoyen ti mangas-asikaso kadagiti kasapulan ni Lolita. Ita gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Amigo Esteban, saan a nasayaat napaspasakitan ni sika ni Lolita, ta amangan no maregreg diay sikogna. Amangan no agbabawi laeng ni sika. No maammuam, a sika met la gayam ti padre diay sikog ni Lolita. Talaga ngamin a saan a mapunas iti panunot ni siak ti dakesna a tao. Ngem, sige, aramiden ni siak ti imbaga ni sika. Urayen ni siak nga agpasngay ni Lolita, amigo. Kasta, amigo. Liklikan laengen ni siak ti agpungtot. Husto ni sika, amigo. Senyorita Lolita, adtoyen ti tinimplak a gatas. Nasayaat daytoy a para kadakayo iti sikogmo. Idissum lattan dita lamiseta. Amangan no dimo manen inumen, senyorita. Oh, awatemon toy baso. Inumemon ta napudot pay. Ala, apay a kitaennak laeng, senyorita? Awatemon toy baso. Aniat imbagak? Idissum lattan dita lamiseta, kinunak. Ha? Sus, Apo, nagtadem ti kusilapnan. Nangngegmo ti kinunak? Wen. Wen, senyorita. Ibatik latta ngarud dita. Inumemton. Nakabutbuteng nga agkusilap. Sus, Apo, kunak la no tungpaennak itayen. Ania, pinanawam? Wen a, ket no kasla kumabil met ti diarna itayen. Saan a nauyong ni Lolita. Ammok payen. Patiennak idita. Nasingpet ni Lolita. Nagtaud iti pamilia a napintas ti pakasarsaritaanna. Hus! Koma, no diak ammo. Ania ti kinunam? Am-ammok daydi papang ni Lolita, Manang Pedrita. Napeklan a babaero, sugador, ken manginum. Ania? Ay, sus, Apo. Agparbengka iti kasta nga ibagbagam, Edita. Agpayso met a. Ammok ti maipapan iti daydi papang ni Lolita. Gapu ta idiay idi nagtrabahoak a taberna ti ayuyangna. Ania? Ammok amin ti maipapan iti daydi Mister Domingo nga ama ni Lolita, Manang Pedrita. Baknang iti daydiay, ngem naibus ti kinabaknangna, ta adu ngamin ti bisiona. Edita. Nalawa idi ti sanikuada iti asideg ti mismo a poblasion ti San Gabriel, ngem naibus nga inlaklakona. Huston, dikan agistoria. No aniaman dagiti ammom, dimon saritaen pay. Mannanao met ngarud a ni Edita. Isu ngarud nga inanawak. Bay-am a, ta no maammuan ni Senyorita Lolita dayta, ket isunton ti mangibaga ken ni Senyor Esteban a papanawenna. Diak la ammon. Ey. Ket no naasideg ni Edita ken ni Senyor, agkapapilanda. Sabagay. No siak la a maysa, umdasen ti pananganawak ken ni Edita. No aramidennanto pay, makaammo ditan. Wen met ketdi a. Basta aramidek ti imbaga ni Senyor a trabahok ditoy villa, awanen ti problemak. Kasta met koma kenka, Benito. Oh, apay a kastoy? Kasla nagdagsen la unay ti tianko. Idinto ta aglima a bulan pay la toy sikogko. Rumbeng koma a rummuarak ta agpaanginak idiay hardin. Ngem, kasla mabannogak unayen. Isu a ditoyak lattan asotea. Pimmanaw manen ni Esteban a di man la nagtagari kaniak. Manipud naammoanna a masikogak, dinakon ikaskaso. Oh, baliktad. Imbes nga ipariknana ti panangipategna kaniak, ta maikkakton iti anak. Ngem saan. Dakes ketdi ti atapna. Nagsaem a panunoten. Saan kano nga isu ti ama toy sikogko? Saksik ti langit. Awan ti sabali a lalaki a nangipaayak iti aminko no di isu laeng nga asawak. Awanen ti sabali. Diosko, sika la koman ti mangtarabay kaniak ken iti anakko. Sapay koma ta saluadannakami a kanayon. Dinakami koma baybay-an, Diosko. Ammok, agsasaibbek manen ni Senyorita Lolita dita balkon. Nakadumog manen, ket pasaray punasanna dagiti matana. Awan sa ti aldaw a diak makita a kasta ti langana. Amangan no dakes ti mapasamak kenkuana no kastana laeng. Makapadakes iti masikog ti kasta. Oh, Pedrita. Daka met gayamen. Tangad-tangadem manen ni Lolita dita balkon. Apay aya? Maasianak kenkuana. Kanayon la nga agsangit. Agsangsangit kadi manen? Wen met, dimo madlaw? Ay ket, ania ngay ngarud no agsangit? Bay-am latta, ta iruarna ti dagansen iti barukongna. Madmadi no impenenna ti sakit ti nakemna. Saan a kadua ni sika ni Benito, amigo? No, amigo. Adu ti obra ni Benito idiay villa. Sabagay, narigat met agpayso no kaduam nga umay agragragsak ditoy taberna. Marugi ni sika iti pasueldo. Saan la dayta, amigo. Ania pay, amigo? Narigat no masobraan ni siak ti mangipaay iti nasayaat ken ni Benito. Sabagay, husto ni sika, amigo. Nito tay tao a napalangkuan. Aglablabes no maikkan iti buntaway. Husto ni sika. Isuna narigat no sobraam napakitaan iti kinaimbag. Ta dumtengto ti tiempo a malabsan ni isu ti agkalikagum. Si, amigo. Dayta ti liglikan ni siak. Oh, uminumta. Ibusen ni data ti sangabotelya a vino. Si, amigo. Agragsakta ita. Tumengngan ti rabii itay simmangpet ni Señor Esteban. Inyaponkon ni Estalion. Ngem apay a di pay la simrek dita villa ni Señor? Nagtugaw iti landok a palangka dita hardin. Ket kasla nauneg ti pampanunotenna. Saan met a nabartek ti kunak. Benito! Nadlawnak gayam. Señor! Umasideg ni sika. Señor. Agtugaw ni sika. Wen, Señor. Kasano ti kinapudno Ni sika nagserserbi ditoy Villa Gabriel. Ne, apay a kasta ti damagem, Senyor? Sungbatan ni sika ti damdamagen ni siak. Senyor, pakaidayawak la unay ti panagtalekyo kaniak. Imbilangko ti asienda a katukad ti biagko. Uray pakatayak no agpaay iti Asienda Gabriel, nakasaganaak, Senyor. Saan a nakapapati, kunam ngata, Senyor. Ngem dayta ti agpayso. Kasano met ti kinapudno ni sika iti esposami? Senyor? Kayatna maammoan ni siak ti pudpudno, Benito. Kasano ti kinapudno ni sika ken ni Lolita? Senyor, sika ti ama ti Villa Gabriel, ta sika ket ngarud ti lalaki. Natural, ad-adda a sika ti isakitko. Patiendak, Senyor, ta dayta ti agpayso. Bueno, agsaritatanto manen, Benito. Inka maturogen. Ay, uray sika met, Senyor. Tengngan ti rabii. Rumbeng. Inka maturogen. Panawan ni sika ni siak ditoy hardin. Wen, Senyor. Panawankayo ngaruden ditoy, no dikay pay sumrek iti villa. Ay, nagrigat la ket a sumken kaniak ni turogen aya. Makaringsa ni Pedrita. Apay, dika met agidda? Ay, diak maala ti tuturogak. Sika ketdi a tao. Ania't problemam aya? Ni ngamin Senyor Esteban. Adda pay la idiay hardin. Ania? Nagadu ti dinamdamagna kaniak itay. Talaga nga agduadua ken ni Lolita. Dimo basta mapunas ti dakes nga atapna. Wen ngarud. Kaasi ni Lolita no maakusaran a di met pudno ti mayakusar kenkuana. Ay, no matulonganta la koma. Ania ngarud ti maaramidanta dita? Dayta ngarud ti pampanunotek. Ta ne, panunotem kadi a naimbag, baket? No agtultuloy ti dakes nga atap ni Senyor ken ni Lolita, ket agsinada, maapektaran la ketdi ti trabahota. Ha? No agsinada ket pumanaw ni Lolita ditoy villa, mabalin nga ilakonto ni Senyor Esteban daytoy. Pagbingayandanto siguro met no ania ti rumbeng a bingayenda. Di kasanotanton? Ay, nagadayon ti nadanon ti panunotmo, Benito. Ay, masapul a panunotenta ti masakbayan, baket. Sabagay, a. Isu a kitaenta no ania ti maaramidanta tapno dinto mapasamak ti kas iti imbagak. Ala, panunotem a naimbag, ta no siak, awan la ti ammok nga ibaga. Sika met. Parbangon pay laeng, maturogta pay. Adtoyen ti pamigatam, senyorita. Agyamanak. Mangisaganaka metten iti agpaay kenka. Madamdamaakton. Aggigiddankaminton kada Manang Pedrita. Edita, siak ti kagiddanmo. Saan a maiparbeng, senyorita. Ala ketdin. Oh, ania dayta? Senyor? Porke, Edita? Senyor, kayat ni Senyorita Lolita nga agsangokami nga agarmusar. Ngem kinunak a dakaminto kada Manang Pedrita ti agsasango. Husto, Edita. Senyor, isaganaankayo metten iti No, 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 no. Ha? Saan pay nagarmusar ni siak. Asikasuen ni sika ni Lolita. Si Senyor. Senyorita, ibagam laeng a no ania pay ti kasapulam. Awan. Sige. Panawannakon ditoy komedor. Huh? Panawannak ditoyen. Diak kayat a buyaennak. Sige ngarud, senyorita. Apay a kastoy ti kasasaadko ditoy? Apay a tratuennak iti kastoy ti asawak? Ti anakko, aggarawen iti uneg ti tianko. Ngem, apay a kastoy? Kasla mapugsat ti angesko. Talaga kadi a kastoy ti agsikog? Edita! Edita! Umayka man! Ania ti kayat a sawen ti mapaspasamak ken ni Lolita? Saan ngatan nga agsubli ti sigud a panangdungngo ni Don Esteban iti asawana? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, El Oro con Sangre! Insurat para iti radio ni Leti Astudillo Aquino. Direksion, Jun Ributazo. Technical supervision, John Ligligan. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, El Oro con Sangre! Kasta la ti biag! Ket ita, isagutmi kadakayo ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "No nasadutka, pumanglawka. No nagagetka, bumaknangka." Tampok ditoy dramatayo, Kasta la ti biag! Nana Inday, pautangannak man iti arak ken longganisa. Utang? Kaano ngay a bayadam? Bayadakto inton maalak tay sueldok a naggabion iti garden da Mando. Ala, a. Ngem, bayadam, wen? Wen, nana. Ngem, apay ngay nga adda nayonna nga arak ti utangem? Ay ket, imbag la a liwliwak a, nana. Liwliwa ti arak? Kasta la ti biag, nana. Agliwliwa met a sagpaminsan. Ay, nagadu a banag a mabalinmo a pagliwliwaan a saan nga uminum iti arak. Dayta ngarud met ti pagragsakak, nana. Saan a bale, ta maysa laeng met a bote. Ngem inton mabartekka, mangkiborka manen kadagiti kaarrubam. Ala ketdi, nana. Ikkannakon kadagiti ut-utangek, ta innakon. Makain-inumakon iti arak. Aniaka metten, lakay? Napanka immutang, ngem dimo pay ninayonan ti inutangmo? Longganisa ken arak? Idinto ta awan kape ken asukartayo? Diinka met umutang. Ay! Awan aminen iti kusina. Ultimo bagas. Diinka agtrabaho. Iti kasta, adda igatang iti makan. Apay a siak ngay? Sika ti lalaki, ket rumbeng a sika ti mangged. Nga, uray sika. Apay, gapu ta babaikan, ket dikan mangged. Ay, inka makilabada. Ay, masadutak. Sika ketdi, a. Inka ituloy tay gabgabionem idiay garden ni Mando, tapno maalam tay tangdanmo. Masadutak ngarud. Kayatko ti uminum ita iti arak. Ala, sika laengen ti mapan mangituloy iti gabgabionek. Ket singerem metten tay tangdanko. Ania? Siak ti paggabionem? Ay, salbagka a lalaki! Sadutka talaga! No nagagetka, di sika ti mapan mangituloy iti gabgabionek. No dimo kayat, di saan laeng. Ay na! Ania ngarud ti isaanko ita a bagas? Mabisinen dagiti annakmo! Inka pay laeng umutang idiay istor ni Nana Inday. Sigurado a pautangannaka. Nangruna no ibagam nga agbisinen dagiti annakmo. Umutangak koma iti bagas, nana. Mabisinen dagiti annakko ket awan maisaanko. Ania? Arak ti inutang itay ni lakaymo. Sa ita, bagas met kenka. Awan ngamin maisaanko, nana. Ay, diak ammo kadakayo nga agassawa. Ta dika met ngamin agagawa. Apay ngamin a dikay mangged? Awan met pakiteggedak, nana. Nagadu dita no talaga kayatmo. Ay, alan a, nana. Pautangandakon iti bagas ken sidaen. Ala, pautanganka. Ngem agbayadkanto a, tapno saanak met a malugi. Pedring, immayak ta damagek no ituloymo pay diay gabgabyonam idiay gardenko. Ta mulaak koman ket iti sili. Kua, masadutak, Mando. Yegmo lattan tay tangdanko a kagudua. Ta nakaguduak metten diay ginabyonko. Ania? Dimo pay la mapan ituloy? Masadutak ngarud. Kastam kadi lattan, Pedring? Idi nagpaaramidak manen kenka iti kulongan ti manok, rinugiam laeng, ket sabalin ti nangileppas. Masadutak ngarud no dadduma, Mando. Ay, awanmon, Pedring. Agbisin ti pamiliam no kastam laeng. Ania nga agbisin? Ket mangmangankami met iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Ala, ala, mudtoyen tay kagudua a sueldok, ta kasapulak la unay. Sige, paglabaenka, Melba, ket itedkonto ti tangdanmo inton malpaska nga aglaba. Wen, Laura. Adda aminen idiay gripo dagiti lalabaam, ken aminen a kasapulam nga aglaba. Kompleto. Wen, Laura. Sayaatem koma ti aglaba, a. Damagko ngamin ket a saan a nadalus ti lablabaam. Wen kadi, sayaatek ti aglaba. Basta nayunam ti tangdanko, a. Awan parikut iti dayta. Nayunak ti sueldom, no la ket ta nadalus ti trabaho. Ania metten daytoy linabaan ni Melba? Kasla saan a nagawgawan. No apay ngamin nga isu ti inayabam nga aglaba, ammom la ngaruden a sadut daydiay a tao. Nagpadaandan nga agassawa. Maasianak ngarud kadagiti annakda, ta pisang-pisang ti pagan-anayda. Isu a kayatko a tangdanan ni Melba nga aglaba, tapno adda igatangna iti para kadagiti annakna. Kasano ngarud a tulongam ida no dida met ammo a tulongan ti bagbagida? Sadutda met. Ay, unayen dagiti nga agassawa. Dida la maasian kadagiti annakda. Ket ania ngarud ngay? Kasta la ti biag a talaga. Adda nagaget, adda met sadut. Ay, kasano a matulongak ni Melba no sadut met? Ne, masabatko da Laura ken ti anakna. Sika met dayta masabatmi, Melba. Papanam? Ay, adda la papanak. Ket dakayo ngay, papananyo iti anakmo? Inkam aguray iti paglugananmi a tricycle, ta agpailikami man. Ah? Ay, nagpintasen ti kawes ni Jenjen. Sige, panawandakan, Melba. Inkam pay aguray iti tricycle. Na. Ay, nagpintas ti kawes ni Jenjen nga anak ni Laura. Imbag man, ta maigatanganda ti anakda iti napintas a kawes. Ngem siak, awan pay maigatangko ultimo tsinelas dagiti annakko. Awan nasarakak a pakilabaak, lakay. Awan nairemediok nga igatang iti bagas. Kasano ngaruden? Naiturog payen dagiti annakta ti bisinda. Rumbeng ngamin a sika ti mangged. Ngem siak met ti patudonem nga agsapul iti panggedak. Awan ngarud masapulak. Ket kasano ngaruden ngay? Mataytayon iti bisin? Inta manen agtakaw a. Masigurado nga adda kanantayo. Ania? Wen! Adu ti matakaw idiay garden ni Mando. Inta agtakaw inton sumipnget tapno adda kanantayo. Agawaam, Melba. Bagkatemon dayta sako a nangikkak iti repolyo, ta intan. Sika ti mangbagkat a! Sika ti lalaki! Napigpigsaka. Ay na, masadutak ngarud. Ala, bagkatemon ta intan. Ay na. Kunakto met a dakayo dagiti agtaktakaw iti natengko. Mando. Sadutkayo la ngaruden, agtakawkayo pay. Agkikitatayonto idiay barangay hall inton bigat. No kasta, isuda nga agasawa ti agtaktakaw? Mabalin a kasta, ta isuda met ti nasukalak itay nga agtaktakaw iti repolyo. Agasem, nagadu ti innalada. Dandani sangasako. Naimbag la ketdin, ta napanka nagbantay itay idiay garden, ta naduktanam nga agtaktakawda. Ket ti repolyo nga insakoda, innalam kadi? Wen a. Naglalaingandan ngay no itulokko nga alaenda. Dagidiay a sadut ti la manglaklaka ti ammoda. Ket ania ngarud ti aramidem kadagidiay nga agasawa? Agkikitakami inton bigat idiay barangay hall. Ala, bareng daytan ti pagnakmanda. Sige, agpellesakon baket ta maturogtan. Ay, wen lakay, insaganakon ti pagpellesam. Ita, Melba ken Pedring, ania ti makunayo ta inreklamonakayo ni Mando? Kua, Kapitana. Saanmin nga uliten, Kapitana. Ay, saan a siak ti pangibagaanyo, no di ket ni Mando. Pakawanendakami koma, Mando. Awan ngamin kanenmi, ket mabisbisinen dagiti annakmi. Naiturogda payen ti bisinda. Isu a naaramidmi ti kasdiay. Ngem saan a bale ta saankami met a nagballigi, gapu ta innalam met laeng dagiti pinarotmi a repolyo. Awan ket babainyo nga agasawa a. Agtakawkayo iti saanyo a mula. Apay ngamin a dikay agmula tapno adda sidaenyo? Awan met imulami. Ti kunayo ketdi, sadutkayo. Dikay la maasian kadagiti annakyo. Ayan ti konsensiayo? Pisang-pisang la ngaruden ti kawesda, mabisbisinanda pay. Ngamin, irresponsablekayo a nagannak. Ket kasano ngarud ita, Mando? Pagmultaentayo kadi ida? Wen, Kapitana. Agmultada, ngem saan a kuarta. No di ket agtrabahoda. Nangngegyo kadi, dakayo nga agasawa? Ania ngay a trabaho, Kapitana? Ta ngay awan pagmultayo a kuarta, nasken ngarud nga ag-community service kayo. Makaammo ni Kapitana no ania ti aramidenyo. Ha? Sapay koma ta agnakemkayon nga agasawa. Nasayaat met ta nalpasen ti panagdalusyo ditoy barangay hall. Wen, Kapitana. Ita, adda kadi adal a naagsaoyo iti daytoy a panagdalusyo ditoy barangay hall? Ay, wen, Kapitana. Ket ikarimi a saanen a maulit pay. Saankamin nga agtakaw, ken aggagetkamin ken ni Pedring. Ay, rumbeng laeng. Laglagipenyo ti pagsasao a kunana, "No nasadutka, pumanglawka. No nagagetka, bumaknangka." Ammoyo kadi a nabasak dayta iti Santa Biblia? Kapitana. Ita, no diyo tungpalen, saannakayo a bendisionan ti Apo a Namarsua. Ha? Ikarimi, Kapitana. Agbalbaliwkamin. Ta ne, kasla naibabainkamin nga agasawa iti daytoy a panagdalusmi ditoy barangay hall. Wen a, dusayo dayta. Dakayo met laeng ti nangaramid iti pakaibabainanyo. Ket sapay koma ta agbalbaliwkayon. Ay na, lakay! Naawatak iti inaplayak a trabaho idiay ili. Uray janitress laeng ta agsueldoak met. Uray siak, baket. Innalanak ni Pare Dalmas a kaduana nga agkarpintero. Ay, nasayaat a no kasta. Aggagetta a talagan, lakay. Tapno maigatanganta met dagiti annakta iti napintas a kawesda. Ta pudno ti kuna ni Mando, pisang-pisang la ngaruden ti kawes dagiti annakta, agbisinda pay. Awan a talaga ti serbita a nagannak. Wen, aggagetta itan, baket. Uy, Melba! Sika gayam dayta masabatko a. Kunak no sabali itayen? Kunak no balasang? Sika met, Laura. Kabarbaro ngaminen dagita kawismo. Ken nagdaluska a kitaen, Melba. Dakkel ti nagbaliwam. Ah? Wen a, ta adda ngaruden trabahomi nga agasawa. Ken nakitak dagiti annakmo. Saandan a ngirngir a kas iti sigud. Wen, ta kanayonko idan a digusen. Ken adda metten bassit nga urnongmi. Ket planok a manglukat iti istorko idiay balaymi. Agistorak lattan. Ni, nasayaat la unay a. Ni lakayko lattan ti mangged a. Maragsakanak para kadakayo nga agasawa, ta talaga a gimmagetkayo. Kanayonmi ngamin a malagip tay kuna ni Kapitana kadakami ken lakayko. A kunana, no nasadutka, pumanglawka. No nagagetka, bumaknangka. Ket saan a bendisionan ni Apo a namarsua ti sadut. Husto ta kunam, Melba. Ala, ituloyyo ti aggaget tapno sumayaat ti biagyo. Ay na, lakay, agyamanak ta addan istorko, ket adu ti umay gumatang. Ket siak met, diretso latta ti trabahomi ken ni Pare Dalmas. No malpas ti kontratana, adda manen sabali. Ay na, lakay, agyamanak a talaga iti Dios, ta binindisionannata. Wen a, baket. No nasadutka, pumanglawka. No nagagetka, bumaknangka. Ket tapno saanta a pumanglaw, aggagetta latta, baket. Wen, lakay. Uy, imbag laengen ta nagbalbaliwtan. Ket wen a, baket. Kasta la ti biag a kunada. Adda latta pagbaliwan ti amin. Ket agyamanta ta nagbalbaliwta, ta ditay ket agbisin a kanayon. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "No nasadutka, pumanglawka. No nagagetka, bumaknangka." Tampok ditoy dramatayo, Kasta La ti Biag. Insurat ni Virgie Paclay. Iti direksion, Teresa Calay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Radyo Totoo. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.